Siumut nutaamik siulittaasortaareernerata kingorna Erik Jensen siulittaasunngorlaarsiuttoralugu siulersuisuunerit nutaat aatsaat oqaloqatigiinnerit aallartimmatigit naalakkersuinikkut qanoq pisoqassanersoq oqaatigisinnaanngikkallarpaat. Taamaakkaluartoq siulersuisuunerit allannguiniartut Siumumi siulittaasup tulliata Vivian Motzfeldtip isertuutinngilaa. Ataatsimeersuarsimanerput qulequttat nutaarpassuarnik anguniakkatsinnut ikkussuiffiuvoq. Taakkulu aallaavigalugit aamma tusagassiutitigut nalunaarutissapput piareersarlugu suliaqarpoq. Allanik aamma nutaarsiassanik saqqummiissalluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inuiaqatigiit ukiortaareerpat aatsaat ersarissumik tusarumaarput. Taama Siumumi siulittaasunngorlaaq Erik Jensen maanna Sisimiunut tikissimalersoq KNR-imut ullaatungaa oqarpoq. Naalakkersuisooqatigiillu ataatsimeersuarnerup kingorna siulersuisuuninngortullu ataatsimeeqateqaqattaarsimasut Siumumi siulittaasup tullia siulleq Vivian Motzfeldtip oqaatigaa. Siumut allaffiata silataa ullumikkut inoqanngilaq. Inatsisartuni ilaasortat angerlakaasimalerput Siumumilu siulittaasunngortoq aamma illoqarfigisaminut ullumi angerlarluni. Taassumalu siulersuisuunerni oqaluuserisassatik ukiortaamiit nangeqqissallugit oqaatigaa. Siulersuisuunerni oqaluuserisassagut ukioq nutaaq aallartereerpat nangeqqissallutigit naatsorsuutigaarput. Suli inerniliussaqannginnatta aammalu inississugassagut suli arlaqarmata. Suleqatigullu Demokraatit Nunatta Qitornaalu kisiisa tatigeqatigiinnerup aqqani oqaloqatigineri ingerlakkatsigit. Erik Jensen sapaatiummat ajugaaqatarluni siulittaasunngorpoq. Nunatta partiiata annersaani susoqarneranik inuiaqatigiit suli nalornisinneqaraluartut Kim Kielsenip naalakkersuinikkut siunissaa pillugu Siumumi siulittaasup tullia oqaaseqarsinnaanngilaq. Tassa siulersuisuunerit peqataatinneqarput qulequttani alloriarfigisatsinni tamani aamma taamaaliorpugut Siumup Inatsisartut gruppiannut, ullut taakku pingasut qaangiuttut ataatsimiinnerpassuit ingerlassimavagut aammalu oqaloqatigiinnerit ingerlassimallugit. Tassungalu tunngatillugu tamarmik peqataatinneqarput. Sapaatiummalli ataatsimeersuarneq naammassineqarmat Kim Kielsen Erik Jensenillu Siumumi siulersuisuunerit naalakkersuinikkut susoqarnissaanik aalajangiumaartut oqaatigaat. Siulersuisuunerillu allannguiniartut Siumumi siulittaasup tulliata Vivian Motzfeldtip isertuutinngilaa. Ataatsimeersuarsimanerput qulequttat nutaarpassuarnik anguniakkatsinnut ikkussuiffiuvoq. Taakkulu aallaavigalugit aamma tusagassiutitigut nalunaarutissarput piareersarlugu suliaqarpoq. Siulersuisuunerillu tusagassiutinut qaqugu nalunaasanersut Vivian Motzfeldt aperineqarami. Naatsorsuutigaarput ulluni qaninnerpaani. Kim Kielsenip illersuisui Erik Jensenimullu illersuisut isumaat assigiinngillat. Ukiakkummi ataatsimiinnermi Kim Kielsen arlaleriarluni Naalakkersuisut siulittaasuattut uppisinniarneqaqattaarpoq. Ilaatigut Siumumiit Inatsisartuni ilaasortat sisamat illuatungiliuttunik ataatsimeeqateqartarsimallutik. Siumumeersullu arfineq-marluk Kim Kielsen Naalakkersuisut siulittaasuattut tunuaqqullugu tusagassiutinut siorna allagaqarput. Partiimilu siulittaasumut tullinngoqqammisoq aperaarput siulersuisuunerit qanoq iliorlutik Siumumi ataatsimoortitsiniarnersut. Tassa ataatsimeersuarnerup inernera taanna ataqqineqartarpoq, naatsorsuutigaara tamatta ataatsimoorluta aammalu qinersinermi inernerusut taakku ataqqineqarlutik aamma suleqatigiinneq ingerlaqqissasoq. Taanna partiitta pisariaqarteqaa. Erik Jensen 39-nik taaguunneqarluni Siumumi siulittaasunngorpoq. Kim Kielsen 32-nik taaguunneqarluni siulittaasutut ingerlaqqinngitsoq. Angut 22-nik ukiulik Maniitsumi arnamik angummillu siorna decembarimi toqutsisimasutut piffissami killiligaanngitsumi paarineqartussanngorlugu Qeqqata Eqqartuussisoqarfianit ullumi pineqaatissinneqarpoq. Angut inuusuttoq angummik 55-inik ukiulimmut saviit assigiinngitsut atorlugit minnerpaamik 39-eriarluni kapisilluni toqutsisutut pineqaatissinneqarpoq. Arnamullu 51-inik ukiulimmut aamma saviit assigiinngitsut atorlugit minnerpaamik 70-eriarluni kapisilluni toqutsisutut killiligaanngitsumik paarineqartussanngorlugu Qeqqata Eqqartuussisoqarfianit pineqaatissinneqarpoq. Maniitsumi toqutsinerit decembarip 17-iata 18-iatalu unnuaani pipput. Tamannali sioqqullugu unnuup ingerlanerani angummut nakuusersimasutut aamma pineqaatissinneqarpoq. Angut toqutsisoq aamma naartusumut nakuusersimasutut Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianit januaarimi pineqaatissinneqarnera eqqartuunneqarnerani aamma isiginiarneqarpoq. Angut toqutsisup sakkukinnerusumik pineqaatissinneqarnissani anguniarlugu eqqartuunneqarnini Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliassanngorteqqippaa. Illuatungaanilli unnerluussisussaatitaasut eqqartuussut atuutiinnarnissaa piumasaraat. KNI-p quersuarmiittuutini ukiuni kingullerni qulini nalitunaartarsimavai. KNI-p ukiumoortumik naatsorsuutai aggustip ulluisa 12-aanni tamanut saqqummiunneqartut ingerlatseqatigiiffissuup quersuarmiittuutaasa kukkusumik nalilerneqartarsimanerannut tunngasunik allaqqasoqanngillat. Naak aqutsisut KNI-p siulersuisuisa siulittaasuata oqarnera naapertorlugu aprilip 29-ani ilisimatinneqaraluartut. Aqutsisoqatigiit naatsorsuutit kukkuneqartut ilisimagaluarlugu eqqunngitsumik ilisimatitsisimagunik tamanna isornartoqartoq Copenhagen Business Schoolimi piginneqatigiiffilerinermi inatsisilerinermut lektori Troels Michael Lilja isumaqarpoq. Taassuma suliaq ilungersunartutut taassallugu nangaanartoqartinngilaa. KNI-milu aqutsisoqatigiit akiliisinneqarataannaasut lektori oqarpoq. Naalagaaffiit Peqatigiit inunnut innarluutilinnut ullumi ullorititaani nunatsinni tusilartunut nutaarsiassatsialammik Naalakkersuisut tusarliussipput. Innarluutilinnummi sullissivik Pissassarfik Sisimiuniittoq suleqatigalugu tusilartunik ungasianiit nutserisoqartalernissaannik Naalakkersuisut isumaqatigiissuteqarput. Ungasianiit oqalutseqassatilluni smartphone assersuutigalugu atorneqarsinnaavoq. 2021-milu ukiup affaani siullermi ungasianiit nutserisoqartalernissaa naatsorsuutigineqarpoq. Tusilartut ussersuutaannut oqalutsissaqanngippat innuttaasut tusilartut immikkoortinneqaratarsinnaapput. Nunatsinni innuttaasunut tusilartunut ungasianiit oqaluttaasarnissamut Pissassarfiup isumaqatigiissuteqarfigineqarsimanera nuannaarutigalugu oqaluttuarisinnaavara, isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen taama oqarpoq. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut Siumut sinnerlugu ilaasortaq Narsameersoq Josef Petersen kommunalbestyrelsimut ilaasortaanerminiit tunuarniuteqareersoq tunuarniutaa kommunalbestyrelsip novembarip 25-ani akuersissutigaa. Josef Petersen Kommune Kujallermi ataatsimiititaliani pingaarutilinni arlalinni teknikkimut ataatsimiititaliami siulittaasutut kiisalu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortatut inissisimagaluarpoq. Sooq tunuarniuteqartariaqarsimanersoq pillugu apersorniaraluaratsigu apersorneqarusunngilaq. Namminerli inuttut inissisimanini pissutaanerarpaa. Kommune Kujallermi borgmesterip Kiista P. Isaksenip Josef Petersenip tunuarnera uggornarnerarpaa. Sulilluartuuvoq misilittagaqarlunilu. Taamaammat tunuarnerani annaasaq annertuvoq. Nammineerlunilu tunuarniuteqarnera ataqqivara Kommune Kujallermi borgmesteri Kiista P. Isaksen kommunip nittartagaatigut allappoq. Josef Petersen taarserlugu Siumumiit sinniisussaq Annassi Kleist Carolussen Alluitsupaaneersoq Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortanngorpoq. Erlukkut Inaluarsuakkulluunniit kræfteqarnerlutik misissortinnissaminnut utaqqisut katillugit 500 missaanniipput. Taakkulu immikkut ittumik suliniuteqarfiginissaannut ilaatigut misissortinnissamut utaqqisarnerup nappaatillu suussusersiarneqarnerusalernissaannut Naalakkersuisut 8,2 million koruuninik immikkoortitsipput. Tamanna Neriuffiit Kattuffiannit isumalluarfigalugulu nuannaarutigaat. Erlukkut Inalugarsuakkulluunniit uku atorlugit misissortinnissaminnik utaqqisut 500 missaanniittut Qanoruumi marlunngormat oqaatigaarput, taakkua ilaat kræfteqaratarsinnaapput. Kisitsisillu taakku Neriuffimmit siornatigut ilisimaneqanngimmata siulittaasup tupaallaatigisimaqarpai. Uagut kisitsisit taakku piginngilagut. Kisianni tupaallannarpoq aamma suliniartuulluni aqajannguummiernartorujussuuvoq, aliatsannarpoq. Kræftimillu napparsimasut nappaatimik suussusersineqarnissaannut utaqqisarnerat nalunaarusiortut misissormassuk kræfteqartut nappaammik suussusersineqarnissaannut ukioq ataaseq sinnerlugu utaqqisariaqartartut paasinarsivoq. Sunaaffa taama amerlatigisuni utaqqisoqartoq. Qanoq pinerpoq, attortinnarpoq utaqqisut eqqarsaatigalugu nalunngereerlugu utaqqineq qanoq ajortigisoq. Aqajaqqukkut Erlukkut Inalugarsuakkullu kræfteqartut nappaataasa suussusersiartalernissaat Naalakkersuisut suliniutigaat, ilaatigut illoqarfinni ukunani qinnguartaatinik februarimi pilersitsissallutik. Isumaqarpunga sukkanerusumik, ila paasineqarsinnaalissasut, taavalu sukkanerusumik katsorsaanerit aamma aallartinneqarsinnaallutik. Neriulluarnarpoq. Nunatsinnimi kræftimik nappaateqalertartut ukiumut 200 missaanniipput. Kræftimillu nappaateqarlutik toqusartut 110 missaanniillutik. Taakkulu ikiorluarneqarnerulernissaat Neriuffiit Kattuffianniit neriuutigaat. Akuersaarneqarsinnaanngilaq. Ajuusaarnarpoq taamatut sivisutigisumik utaqqisinneqartarmata. Taamaasillutillu aamma immaqa kingusinaarnikkut paasineqartarluni. Qinnguartaatinik passussisinnaasumik peqqissaasunik pingasunik nakorsamillu ataatsimik Ilulissani Qaqortumilu atorfinitsisoqassaaq. Tamatumalu saniatigut peqqissaasut nakorsianik apersuillutillu oqaloqateqartartut pikkorissarneqassammata Neriuffiit Kattuffianniit nuannaarutigineqarpoq. Tysklandip kippasissuani illoqarfimmi Trierimi biilit ippassaq aqqusaalutuginninneranni inuit tallimat toqutaasut ullumi eqqaaniarneqarput. Naalungiarsuk qulingiluanik qaammatilik toqutaasunut ilaavoq. Toqutaasullu saniatigut inuit 15 missaanniittut aqqunartiterput, taakkunannga arlallit aqqunartitsingaatsiarlutik. Angut 51-inik ukiulik Trierimioq biilinik aqqusaalutuginnittunik ingerlatsisuusimasoq tigusarineqartoq Trierimi unnerluussisussaatitaasut oqaatigaat. Angullu taanna politiit oqarnerat naapertorlugu aalakoorsimallunilu eqqarsartaatsimigut napparsimasuuvoq. Alaskap kujataata kangiani Hainesimi nunap sisoornerata kingorna inuit arfinillit maqaasineqarput. Nunap sisoornera arsaattarfiit marluk katinnerisut annertussuseqarpoq. Sialleqattaareersorlu nuna sisoortoq tusagassiorfiit assigiinngitsut allaaseraat. Oqartussat oqarnerat naapertorlugu illut ikinnerpaamik sisamat najugassaajunnaarsimapput amerlanerusullu iluarsartariaqalersimallutik. Maqaasineqartunik annaassiniarneq ujaasinerlu ippassaq siallilermat unitsiinnarneqartoq AP-mi aamma allaaserineqarpoq. Manna Jiisusip inunngorfia Biilliimi juullilernerani juullimilu inunnit tuusintilikkaannik takusarneqartuartaraluartoq coronavirusi peqqutaalluni inussivissaavallaanngilaq. Inuimmi katersuussinnaanerinut killilersuinerit tamaani aamma atuupput, Biilliimimiullu aamma juullilernera pisarnermit allaanerusoq maluginiarpaat. This year, according to the virus of corona. Biilliimi juullilernerani pisoqartaraluartoq corona peqqutigalugu killilersuisoqarnerani ukioq manna allaalluinnarpoq. Festivaleqanngilaq, orpiit ikinneqanngillat, allaanngilaq illoqarfik tamarmi aliasuttoq. Nuannattoqanngilaq, sapaateqarpasiganilu. Ila allaaneroqaaq. Atuagaq una tununniittoq qulequtaqartoq Rosap Aqqalua innarluuteqarpoq, ullumi saqqummersinneqarpoq. Ullumikkummi ulloq oqaatigereerikkatsitut tassaavoq Naalagaaffiit Peqatigiit inunnut innarluutilinnut ullorititaa. Meeqqat innarluuteqarneq sunaanersoq meeraanerminninngaanniit ilikkarunikku inoqatiminnut ataqqinninnerulernissaat neriuutigalugu Innarluutillit Illersuisuat atuakkap saqqummernerani taama ilaatigut oqarpoq. Ivik nikuippoq, qulliliorpoq, tallini aputaajarpaa. Rosalu kamalerpoq: Ivik, illaatiginagu! Meeqqat Sisimiuni Minngortuunnguup Atuarfiani atuartut Tiliumi paasissutissiisartumit ullaaq atuffanneqaramik malinnaalluaqqissaarput. Nuannaraara. Sunartaa nuannaraara? Nuannisarluni. Atuakkagut. Atuagarlu saqqummersoq Innarluutillit Illersuisuata aamma pissangatigaa. Pissangavugut, pissangalaarpugut. Kisianni isumaqarpunga tigulluarneqartoq aamma imaattoq ilinniartitsinermut atugassanik aamma ilanngussilluta nassiuttussaavagut. Soorlu klassit iluanni taava eqqartueqatigiissinnaapput assigiinngitsunik naleqqussarlugit meeqqat ukiui qanoq innersut. Atuagaq una Anita V. Thomsenip atuakkiaraa atuagarlu meeqqanut naleqqussagaavoq. Tassani oqaluttuarineqarpoq Rosap Aqqaluaa Ivik innarluuteqartoq. Ivik ullut ilaanni orlummat meeraqataasa illaatigaat Rosallu illaatigineqarnera aliasuutigaa. Taamaakkaluartoq Ivik anguniagaqarpoq sinnattoqarlunilu. Atuakkamilu assigiinngisitaarnitta akuerisariaqarnera aamma sammineqarpoq. Og så en dag har de undervisning. Inuit tamatta assigiinngissuserput Rosap atuaqatinilu ullut ilaanni sammivaat. Inoqatitta ilaat innarluuteqarput, allallu isikkuminnut sunniuteqartumik nappaateqarlutik. Assigiinngissuserput sammineqarpoq, pingaarnertullu qanoq ikkaluaraanniluunniit inoqatitsinnut ataqqinnittussaanerput. Et eller andet. Og så handler det egentlig om, at man skal respektere hinanden lige meget, hvordan vi er. Innarluuteqarneq pillugu nunatsinni meeqqanut paasissutissat amigaatigineqarneri ilaatigut peqqutigalugu atuagaq saqqummersinneqarpoq. Isumaqarpugut maani Kalaallit Nunaanni paasissutissanik peqarpianngitsoq meeqqanut tunngasunik naleqquttunik. Meeraanerminninngaanniit ilikkarunikku innarluuteqarneq sunaanersoq taavalu aamma ataqqinnillutik inoqatitik immaqa pinerussavaat. Ilisimasaqarnerulernikkummi meeqqat aamma pigiliutiinnakkaminnik isummertarnerat qaangerneqarsinnaasoq, qinngasaarinerlu unitsinneqarsinnaasoq Innarluutillit Illersuisuat isumaqarpoq. Tassa uagut isumaqarpugut ilisimasakinneq pissutigalugu taamatut siumoortumik isiginnittariaaseqartartut inuit. Paasissutissiinikkut taanna allanngortissinnaavarput. Taamaammat aamma una atuagaq saqqummiukkusupparput, bibliotekinut, atuarfeqarfinnut nassiutissavarput. Atuagaq ilitsersuutillu atuarfinnut atuagaateqarfinnullu tamanut 2021 aallartilaarnerani nassiunneqarumaartoq Tiliumiit ilanngullugu nalunaarutigaat. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Illeq unnummut toqqaannartumik aallakaatinneqarnera KNR TV-kkut arfineq-pingasuniit isiginnaarsinnaavat. Tamannali pitinnagu silassamik ilimasaarut Mikan Hansenimit saqqummiunneqartoq tassuugu isiginnaarsinnaavat. Aqagu uagut aamma TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.